cava na Kalou ka sega tale ni dua. Kua tale ni qarava e dua. Kalou duadua ga. Sa ikatolu noqu vunau veitarataravi na gauna ni COVID-19 qo. Matai, vakadeitaki keda ena bolebole. Na bolebole ka tukuni tiko kei na kena iwali vunautaki tiko. Kauta mai vei keda na veika e kovuti tu ena loma ni bolebole ya. Ka koto kina na lesu vakarua mai kei na veivakacalai. Ya rau na vosa lelevu. Na ikarua ni noqu vunau, au sa mai vunautaka kina the mark of the beast. Ka levu sara era vakataroga tiko mai na ivunau ya, baleta ni sega ni dau rogo tu vei keda. Au a vakayagataka tiko na vola ena Siga ni Sucu, vakarokoroko vua na Kalou, se o vakarokoroko ki na matakau ni manumanu. Siga levu nikua na ikatolu ni ka au via wasea, na ikovukovu ni bolebole ka vunautaki tiko mai. Na bolebole koya e cavuti tiko oqo, na leqa ga vakailavo. Na leqa vakailavo. Kena raici sara yani vakavinaka, sega ni cakacaka, leqa na ilavo. Sa sega na kana, leqa na ilavo. Tasere na vuvale, baleta sa sega na ilavo. E tubu na yavavala, domestic violence. Baleta sa sega na ilavo. Ia na kena iwali sa tu oti tu ena iVola Tabu na ka e baleta na ilavo. Nikua, au na tovolea meu wasea vakalekaleka vei keda na soli. Koya ga na velesi ni soli qo, rawarawa ga ya. Koya ga na velesi da soli kina qo. O rau salavata na bula vakayalo kei na soli ka. Sega ni dua na valenilotu me tukuni vaqo, vinaka tu na nona bula vakayalo, qai lutu tu na soli ka. E rau veicalati ya. Na itukutuku dina kei Senitadria e tiko ena velesi ni soli ya. Tukuna vei koya tiko yasamu, na kemu itukutuku dina vakayalo e tiko i loma ya. Sega ni koya e tukuna nomu qase ena bose, e sega ya. Rau. Kua tale ni dau vosavosa. Galu ga. Sa sega ni via cakava, kua ni vagaga tale e dua na qavokavoka ni dua. Sa bosei yani eke, lako tale o iko, lai soqona tale le vica, vagaga na nodra qavokavoka, dou qai duavata mai, mo dou coqa kina na lalavaki e lako yani. Ya na itovo ni noda lotu nikua. Oti ga o mai vunau sara tiko yani. Oti ga o mai lagasere sara tiko yani. Oti ga o lai dabe tale tu na liuliu ni majiga. Caka lotu tale tiko. Na Kalou e raici iko tiko mai. Kila vinaka tiko mai na bula vakayalo. Ni ca, vosoti au, sa cavuta eso na vosa bibi. Ena leqa. Leqa vakailavo. Sa tu qo. Leqa vakailavo. Ia ke ko via sereki mai na bula ni dinau kei na lomaocaoca ni vuravura oqo, qo na kena ivunau. Rogoca wale ga. Vakalekaleka ga au na vunau kina. Sega ni balavu. Raica caka vuli tu na rua na macawa, tolu na macawa na ka ni soli ka. Se o soli dua na ikatini, se soli madrali, se soli yalayala, se soli lavaki, se mataqali soli cava ko soli kina, soli ga vakavinaka. Ya ga na ka e vinakati tiko. Baleta me sota na yalomu, sere, praising God, nomu masu, kei na ivunau, me rau sota kei na ka o solia. Kemuni na wekaqu lomani, vunautaka na ivunau oqo me rawa ni o na kakua ni lai cuva ena 666 system. Kua ni o lai cuva na matakau ni manumanu. Baleta ke o lomana na ilavo, o na cuva ga i kea. Ke o lomana na ilavo. Sa vunau oti kina. Mo rawa ni raica tale ga na kena ivunau oqo, mo rawa ni raica tale ga ni ko sa cakava, o na raica na ka veivakurabuitaki ni Kalou ni na cakava vei iko ena nomu bula vakailavo, o iko kei na nomu vuvale. Veivakurabuitaki. Sega ni flow tu ga, sa se tu ga qo, sega. O na raica na ka veivakurabuitaki, ka lelevu. He will open doors of heaven and you'll receive showers of blessing. Ia ni ko sa soli vakavinaka. Soli vakavinaka. Au dau wasea tiko, tukuni yalotaka. Tukuna tiko na veigauna kece au caka vuli soli ka kina. E au na noqu isau ni vale au sa biuta tiko na veleti qo. Vei 10 na kaloko au biuta kina noqu isau ni vale. Na Kalou ena volia noqu vale. Kalou ena volia noqu vale. Sa biuta kina na kena isau. Rua na yabaki sa oti, au sa tukuna vua na Kalou, Turaga, au sa vinakata mo ni volia kina noqu vale. Sa voli tu na neitou vale. Sega ni dua na sede tu vei au. Au sa deposit oti ka, kena ivakadinadina ga ya, na Kalou ga e volia. Solia na qele, volia na vale. Vakaemeni mada kea. Ya na ka veivakurabuitaki e rawa ni cakava na Kalou ni ko dina tiko ena nomu soli ka eke. Qarauna, de so e tiko qo e sega tu mai nona soli. Tarogi partner, o iko dua nomu soli nikua se sega? Tarogi koya. Tarogi koya. O iko dua nomu soli nikua? Why are you here? Just come and sing. Lako ga mai, mai veitokani ga. The Bible says you must come with your offering. Come with your offering. Tarogi partner tale, o iko lako mai vata cava? Kauta mai na vola ni sere, kauta mai na kabakaba. O cei tukuna vei iko mo kauta mai na iVola Tabu kei na vola ni sere? Sega ni tukuna vei iko na iVola Tabu. Na iVola Tabu e tukuna ga kauta ga mai nomu soli eke. Vakaemeni tale mada kea. A iVola Tabu e tukuna kauta mai nomu soli. Sega ni kabakaba. So e kau kabakaba mai, sega o na soli. So e kau iVola Tabu mai, sega o na soli. Au vakalekalekataka na ivunau. E vuqa na sala ni lomani Kalou. Ni dau lomana kina na Kalou. Sa rogoca na mataka lailai na ivunau totoka vei talatala qase. Na itikotiko ni yalo, na itikotiko ni Kalou, na yaloda. Talairawarawa, vakarorogo, na vakabauta. Me teivaki, me bula. Ia, e levu tu na kena sala ni noda lomana Kalou, na sokalou, na valavala, na noda ivalavala vinaka, na qaravi itavi ena loma ni lotu, me da vakaraitaka kina noda lomana Kalou, da muria tu na nona vosa. Ia e dua vei ira oqo, koya e vunau tiko kina oqo, e dua vei ira na irairai ni nomu lomana na Kalou, sa i koya na veleti ni soli oqo. Vakacavara tiko mada na ivakarau ni nomu soli ka vua na Kalou. Vakacavara tiko mada. Nomu masu au nuitaka ni sa set tu. Nomudou sere vakavuvale sa set tu. E vakacava na nomudou soli? Vakacava na nomudou soli vakavuvale? Vakacava na ivakarau ni nomudou soli? Kemuni na veiwekani lomani, ena siga levu edaidai, kila na cava? Na sere, na masu, na ivunau cakava tiko yani qo, na noda toka kece qo, na keda itukuni dina vakayalo ena mata ni Kalou, koya soqoni ya. Tu qo. Na itukuni vakayalo kece keda tiko qori, wili kina o talatala e vunau tu yani qo. Koya toka na veleti qo. Qo na ka e dina vua na Kalou, koya qo. Na sere e rawa ni o sere tiko. E tatala me la. O ira qo era sa vakarorogo au ena gusudra ga. Na yalodra sa yawa tani mai. Baleta e rai mai na Kalou qai raici tu na veleti ni solia. Na keda itukuni kece, na kemu itukuni tiko ya. Ena ka o solia nikua. Rogoci au sara. Na kemu itukuni, na nomu dabe tiko qori ena mata ni Kalou ya. Sega ni sere o lagata. Sega ni masu o sa cabora oti. Sega, sega. Na kemu itukuni dina ni yalomu, toka ya. $1, $5, $50, $100, kemu itukuni toka qo. Kadruvi koya tale e tiko yasamu, tukuna vua me matata vua, na kemu itukuni e toka ya. Toka ya. Sega ni gauni, sega ni kote, sega ni kola, sega ni kequ itukuni ya. Na kequ itukuni toka ya. Au nuitaka macala mai sa na veisau sara ga na ivakarau ni kemu itukuni. Baleta o iko mai droinitaki iko tiko, o tukuni iko na mata ni Kalou, ena veleti ga toka ya. Vakaemeni mada i kea. Matai, soli ka na nona ivakaro na Kalou. Sega ni ka ni lotu. Kua ni dau vosataka mai. Kua. Sega ni nodratou na qase ni lotu e Centenary. Sega ni talatala qase vakatawa ira na matabose. Sega. Levu vei keda qo dau gusu doudou mai me vosataka mai. Na ka e baleta na noda soli, se soli cava, se soli cava. Kua. Na soli ka ena lotu e nona na Kalou, ka vakarota na Kalou, ka volai ena iVolatabu. Ke, sega ni mai nodratou na qase. Era qai mai curu ga. Na soli qo sa tekivu sara ga mai mada, qai tekivu ga na Vakatekivu wase 4. Qai tekivu ga me rau lai lotu. Rau sa kauta nodrau soli. Keni, Epeli. Sa tekivu mai kea. Nona ivakaro na Kalou. Au nuitaka ni sa na matata vei keda. Sa sega na laba, baleta ni da muria na ivakaro ni Kalou. Sa sega na kucu, ni da muria na ivakaro ni Kalou. Sa sega na vosa ca, sega na mateni, sega na dauyalewa, sega na dautagane, ni da muria na ivakaro ni Kalou. Ia qo e dua na ivakaro ni Kalou eda sega tiko ni muria. Sa i koya na soli. Se soli katini, se soli madrali, se soli yalayala, se soli cava. Levu na mataqali soli e tu qo. Yaco sara mada ga na soli vakamisinare. E volai tu ena iVolatabu. Tukuna vei ira na lotu tiko qo, soli ga dua na katini, e volai tu ena iVolatabu. E lasu, soli misinare tale ga. Era vakacala tiko mai na misinare o ira. Era kaya tiko ni sega ni volai tu ena iVolatabu na misinare. E volai tu i ke. Na misinare e volai tu i ke. Era sa via dreti keda ga me da lako yani kina dua na ikatini. Ia, vei kemuni na ivavakoso, au via tukuna tiko ga na soli, soli ga vakavinaka. Baleta na soli sa itukuni sara ga ni yalomu. Yalomu dina ena nomu sere, nomu masu, nomu vunau. Qai laurai vata kei na veika e soqoni e kea, sota. Tukuna vei koya e yasamu, me rau sota. Na ka kece e lako tiko e Centenary qo me rau sota kei na veleti ya. Qo e dua na ivalavala ca eda sega ni dau rogoca na kena vunautaki. Rogoci au. Na soli e volai na iVolatabu ni mate kina na tamata ni soli vakaca. Mate. Ke so bera rogoca, talatala Ilesi Koroi sa tukuna yani vei iko, baleta au vakadikeva ena iVolatabu. Na soli vakaca sega tale ni o rawata kina na bula tawamudu. Ke so bera rogoca, talatala Ilesi Koroi sa tukuna yani vei iko. Ke au na caka vuli, au na qai seresereka na veitiki ni iVolatabu. E volai tu kina ni dua e soli tiko vakaca ena mate, soli vakaca o na sega ni rawata na bula tawamudu. Sega ni dau vunautaki tu qo. Ia au sa mai vunautaka ena siga levu nikua. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura, ena lotu kaburaki, ni dau sema tiko mai kina, Centenary page, ena Methodist page, qo e dua na malumalumu ni tamata lotu edaidai. Sa sega ni vosa ca o koya. Sa sega ni dau mateni, sa sega ni dau yalewa. Ia e dua na malumalumu ni mai lotu, qai sega tu ni kauta mai vakarautaka na nona soli. Na soli e ivakaro ni Kalou. Ke sa ivakaro ni Kalou, da cakava. Baleta e ivakaraitaki ni noda lomana na Kalou. Ni da lomana na Kalou na soli. Karua, dau vakarautaka na nomu soli. Vakarautaka na nomu soli. Parents, you giving lunch money, spending money to your students, to your children, to go to school. Vakacava? Nomudou solia mai na ilavo me ra mai Sunday school, dou soli se sega? Dua tale na noda druka ya. Baleta Eda sega ni trustaka ni lako mai na Sunday school, eda sega ni vakabauta ni tu kina na blessing. Lako mai koronivuli, solia na nona spending money, nona lunch money. Lako. E vinaka cake vei iko na nona lako koronivuli ya. Nona lako mai Sunday school, sega ni solia mai dua na nona ilavo. O ratou na kila na Sunday school teachers na dina oqo. Ia na tukuni yalomu ta na nomu raica sobu tu na soli ka ki na lotu. Ia na mai lotu na jini, sega ni o vakarautaka tu e dua na ka me nodratou isoli. O solia na lima na siga na soli vei iratou na luvemu me ratou lako kina i vuli, qai sega ni solia na nodratou soli ena Siga Tabu. Tarogi partner, sa dua tale na ka sa mosimosi qai toto, sa tukuna mai qo talatala. Lotu, vakabauta, dauvunau, lewe ni siga dina. E dina tiko vei iko. E tutu sa tukuna qo. Vakacava tiko nomu vakarautaka na nodratou soli na gone me ratou lako mai na mata ni Kalou? Kakua ni dua e lako wale mai vei au, sa tukuna na Kalou. Na veiwekani, dau vakarautaka na soli. O Keni, sega ni vakarautaka na nona isolisoli. Lai sotava kina o koya na leqa. Epeli, vakarautaka, e vinakati mai lomalagi. Josefa, na Cakacaka wase 4, vakarautaka vakavinaka na nona soli, kalougata kina o koya. Ena Cakacaka wase 5, Ananaiasa kei Safaira, rau mate sara ga. Baleta rau vakarautaka vakaca mai na nodrau isolisoli. Rau via soli, rau kila tiko, rau kaya, me daru sa lako mada i soli o kedaru. Ia ni vakarautaki vakaca na soli ya, mate o Ananaiasa, mate tale ga o Safaira, baleta wale ga ni rau a vakacacana, rau a sega ni kauta taucoko na nodrau soli. Vakacava nomu isolisoli? Koya e lako tiko mai qo, koya na ka taucoko sara na nomu soli vua na Kalou? Se na ka o nanuma ga o iko? Ka o nanuma, se na ka e solia vei iko na Kalou na Yalo Tabu? Qo na ka mo solia. O rau na veiwatini qo rau sa leqa sara ga. Ka vata sara ga rau cakava. Josese, volitaki qele, kauta nona isolisoli, donu ena mata ni Kalou. Ananaiasa, Safaira, rau volitaki qele, rau kauta nona isolisoli, sega ni donu ena mata ni Kalou. Mate o Ananaiasa, mate o Safaira. Na wekaqu, sega ni ka rawarawa na soli ka eda cakava tiko qo. O koya e tu sara tu ga e lomadonu ni noda sokalou. Tuvatuva e lomadonu ni sokalou. Ni lako tiko mai na vakacaucau, vakacaucau, vakacaucau. Tu na soli ni bera lako yani na vunau. Tiko na soli, lako bera lako yani na vunau. Qo e tiki ni sokalou. Na soli, kemuni na wekaqu lomani, e tiki ni noda sokalou. Dau vakarautaka mai na nomuni isolisoli. Ya na kena karua, matai ga nona ivakarau na Kalou. Kena karua, vakarautaka mai baleta ni vakarau tani na Kalou mo cakava mai. Cakava mai vakavinaka. Vakaemeni tale mada e kea. Kena katolu, e raica ka kauwaitaka na Kalou na nomu isolisoli. Au kaya tiko, na soli e sega ni ka ni lotu. Baleta na lotu ena sega ni bless-taki iko. Sega ni dua na ka e yalataka na lotu, se yalataka o talatala qase, se o talatala veivuke, o ratou na qase tu qo, tu rara, me ratou kaya, dou mai soli, keitou na qai soli kemudou yani. Soli yani na kemudou bui makawa, na ka kece, sega. O ratou na lotu e tevela tu ga na vakavinavinaka, na blessing ena qai solia mai na Kalou, baleta ga ni da soli tiko ga vua na Kalou. E raica, kauwaitaka mai na Kalou na isolisoli, na wekaqu. Ena iVola Tabu, tolu na gauna. Dua da rogoci Jiova tiko ga kina, kena karua da mai rogoci Jisu, kena katolu sa lako mai na Yalo Tabu. O ratou na lewe tolu vakalou oqo, eratou kauwaitaka kece na soli. Sa qai tekivu ga na imatai ni matavuvale. E tukuni ena iVola Tabu makawa, ena Vakatekivu wase 4, rau sa lai vakacabo isoro. Rau sa kauta na nodrau madrali. Kena vosavosa na gauna oqo, rau sa lai lotu, rau kauta na nodrau soli. Madrali, their offering. Rau kauta ena mata ni Kalou. O ira na Isireli mai liu, qo, sega ni dua e dau lako wale ena mata ni Kalou. Sega vakadua. Keda qo na tamani lako wale sa tu vei keda. Tukuna vei koya e yasamu, a sivia lako wale vei ena qo. Lako wale. Sinai a valenilotu qai levu a lako wale. Sa rauta me na dredre na ciciva ni lotu. Au kaya tiko na domo ni kacikaci. Ena Dauvunau 10:19. Sa caka na magiti me ia kina na dredre. Sa ka ni marau na waini. Ia na ilavo ga sa rawa kina na ka kece ga. Dou masumasu, vula dua. Dou tuva e dua na ituvatuva ni lotu. Sega nomudou ilavo, sega ni rawa ni cici. Veitalia ga nomudou masumasu kei na lolo. Dina se sega? Dina. Ka kece tu qo na ilavo. Nomu isulu, nomu iVola Tabu, iriricagi, livaliva, vosavosa, lavo taucoko. Ke sega na ilavo, sega ni rawa e dua na ka. Umale, ena gadrevi. Ia o cei me na mai solia na ilavo me cici kina na lotu, o cei? O ira na davo koto mai na ikaciwa, mai Lovonilase? Sega. O ira sara ga era sere tiko, o ira sara ga era vunau tiko, o ira sara ga na siga dina, o ira oqo me ra vakailavotaka na lotu nei Jisu. Emeni. Kauwai. Kalou e kauwaitaka mai Jiova. Gauna i Jiova na vakatibose va. Kauwaitaka mai na nodrau soli, e, keni. A cava o cakava kina na ka oqo? Au sega ni taleitaka. Rau raica ga nodrau vakacabo isoro, nodrau madrali. Lako cake ga na nei Keni, lai takelo. Kila o Keni, sega ni ciqomi noqu. Sa qai lako cake na nei Epeli. Lako vakadodonu sara, rau kila, sa ciqomi nei Epeli. Vuvu o Keni, baleta ga ni sega ni ciqomi. Qarauna vakavinaka na nomu solisoli, me ciqoma na Kalou, me taleitaka. Rau lako ruarua me rau lai lotu, rau lako ruarua me rau lai soli. Ia e dua ga na soli qai taleitaki, dua e sega. Qarauna vakavinaka. Na 10 dola na kena value i Viti e tautauvata kece. 10 dola e tiko vei keda. Ia na mata ni Kalou duidui na value, duidui. Ke o kauta mai na ivovo ni nomu shopping, kauta mai kina e 10 dola. E dua tani mai na nomu sa qai vakarau shopping, taura tani na kemu isau, taura mai na 10 dola, rau duidui ena mata ni Kalou. Dua, o doka kina na Kalou, dua, semutaka kina na Kalou, dua, sa ivovo ni kemu, qai mai solia vua na Kalou. Qarauna vakavinaka na ivakarau ni soli sa soli tiko ya. Kemuni na weka lomani. Dikevi keda tiko mai na Kalou. Kena ikarua, sa yaco mai na gauna sa mai rogo kina o Jisu, koya tale ga kauwaitaka na soli. Curu ki valenisoro, lai dabe toka o koya, kila na cava, keu na wilika na Marika wase 12, 41 na 44. Curu o Jisu, sega ni dabe vei iratou na matasere, sega ni dabe ena itutu ni vunau, sega ni dabe mai keri. E volai ena iVola Tabu ni dabe o Jisu ena ruku ni veleti ni soli. Sega ni dabe wale toka ga, qai vakaraici ira na mai soli. Kena ibalebale, kau vakabauta ni dau tiko kei o Jisu, tiko kei na Kalou, e raici kemuni yadudua ena ka o ni sa solia ena veleti ni soli. Raici keda yadudua, vakaraici keda. Qai rai toka o koya, e dua lako mai na tisaipeli. Au raica toka na soli qo. O ira kece qo era lako mai, era mai soli, e vo tale tu na ka me ra bula kina. Koya na marama qo, ka lailai, ia sa solia taucoko sara ga. Solia taucoko, solia taucoko na yalo, sota vata kei na isolisoli. Rau lako vata. Kemuni na weka lomani, Jisu e kauwaitaka na soli. O koya tale ga e mai soli. Jisu tale ga e mai soli, na wekaqu. Mai soli o koya. Maciu 17. 24 na sobu na qai lai wili kina. Au via tukuna ga. O Jisu ga e mai soli, baleta o koya e mai tamata. E mai curu i valenilotu, na Kalou sega ni soli, rawa ni soli, baleta e yalo ga, ia e kauwaitaka na soli. Jisu, kauwaitaka e soli tale ga. Tukuna vei koya Jisu, nomu Jisu e dau soli. Vakacava o iko? Jisu e dau sere, eda sere. Jisu e dau masu, eda masu. Jisu e dau lolo, eda lolo. Jisu e dau lotu, eda lotu. Jisu tale ga e dau soli. Ke o nomu Jisu e dau soli, au nuitaka ni ko na dau soli. E nona kauwai o Jisu, raica na soli, tukuna na ka e caka tiko na soli. Jisu Karisito e kauwai, sega wale ni kauwai, baleta ni mai tamata e soli sara ga. Yalo Tabu. Yalo Tabu. Ena Cakacaka wase 5. Kauwai tale ga na Yalo Tabu. Toka o talatala Pita ena nona office. Sa mai soli Ananiasa, Safaira. Sa ripote na Yalo Tabu vei talatala Pita, talatala, taroga mada na qase e lako tiko mai qori. Yaco ga mai, o talatala e tiko ena nona office. Volitaki qele mai na nodrau qele sara mai kea. I na qase. Na qori sa koya taucoko sara ga. Tukuna na qase, io saka talatala, sa koya oqo. Oi, a cava o sa lasu kina na Yalo Tabu? Cava o lasu kina vua na Kalou? Qarauna, ni kakua ni dau lasu vua na Kalou kei na Yalo Tabu ena nomuni solisoli. Qarauna. Ni qarauna na ivavakoso. Au tukuna tiko e dua na itukutuku bibi qo. Au sega ni tara na nomuni taga, na yalomuni. Ni kakua ni lasu, ni kakua ni lasu, ni kakua ni lasu. Na nomuni isolisoli ni kauta mai ke. Tukuna na iVola Tabu, cava o lasu kina vua na Kalou? Cava o lasu kina vua na Yalo Tabu? Sa sega ni lasu vua na tamata. Sa lasu vua na Kalou kei na Yalo Tabu. Sa vakadomobula na tamata lasulasu ena loma ni sokalou eda lotu tiko kina. Au sa kerekere ni yalovinaka. Ni rogoca na itukutuku nikua, ni vakavouya sara ga. Au mai vakavouya ga oqo, baleta o keda noda cakacaka oqo na soli, na soli, na soli. Ia, e raica na Yalo Tabu. Jiova e kila, kauwai, Jisu e kauwai, Yalo Tabu e kauwai. Ke ratou sa kauwai na Kalou ena soli, na cava na ka o sega ni kauwai tiko kina? Donu meda sa kauwai. Meda dau soli tale ga. Lako mai sokalou, vakarau mai. Au sega ni mai tara na nomuni taga. Baleta na itukuni ni yalomuni na ka o na kauta tiko mai vua na Kalou. Tinitini ni vunau. Na itikotiko ni yalomu. Da rogoca tiko na mataka nikua vei ira na talatala qase, na itikotiko ni Kalou. Na yaloda. Talairawarawa. Io, keda na tamata na itikotiko ni yaloda i vei? Vei na itikotiko ni yalomu? Sega ni tiko na masu, sega ni tiko na sere, sega ni tiko na vunau, sega ni tiko na dua tale ka. Na itikotiko ni yalomu e tiko nomu iyau. Ni na tiko tale ga na yalomudou ena vanua sa tiko kina na nomudou iyau. Na itikotiko ni yalomu, na nomu iyau. Kaya mada mai lotu qo qai toka yani e 300 na dola, e toka vakaca toka yani i vale. Qai ra bini tu ira mai vale. 300 na dola e toka vakaca toka i vale. Se nomu pawa se lutu yani. Nomu dabe toka i keri, na yalomu sega ni lako vua na Kalou. Ena lako tiko na 300 na dola toka yani i vale ya. Dina se sega? Dina. Ya na vanua e tiko kina na noda iyau. Na yaloda ena tiko i kea. Kena ibalebale, keda sa biuta i ke, biuta na lotu. We are investing our money in the church. Eda tiko kina na yaloda ena veigauna kece ga. Kemuni na veilomani, na itikotiko ni yalomu. Sega ni tiko nomu lagasere, sega ni tiko nomu masumasu. Tukuna o Jisu, Jisu sara ga e tukuna o koya. Na yalomu ena tiko ena vanua tu kina na nomu iyau. Tiko i kea, au kerea ga, qai qarauna vakavinaka na yalomu. Semata vata na ivunau na mataka lailai totoka, na ivunau ni Yalo ni tamata, na nona vakabauta, nona talairawarawa. Soli tiko vakalevu, solia na marau. Sa vinakata na Kalou ena karua ni Korinica wase 9 tikina e 7. Ko sa dau solia na marau, sa vinakata na Kalou. Se mataqali soli ga cava ga, soli ga ena marau. Paula sa parofisai oti ena karua ni lesoni, karua ni Timoci wase e 3, tolu na ka au laveta mai ena itovo ya. Tiko kina o ira na lomani ira ga, lovers of self. Kena ikarua, lovers of money, o ira na lomana na ilavo. Kena ikatolu, o ira lomana marau ka sega na Kalou. Qo na draki sa tukuna o Paula vei Timoci ni na yaco, sa yaco tu edaidai. O ira sa lomani ira ga, ra kauwaitaki ira ga, ra nanumi ira ga. Sa tiko tale ga o koya lomana ga na nona ilavo, sa sega ni lomana na Kalou. Sa tiko tale ga o koya lomana na marau, solia na nona iyau ena ka ni marau kece ga, sa sega sara ga ni vakaraitaka rawa me lomana na Kalou. Jisu a kaya vakatolu vei Pita, nona tarogi koya, Pita, o iko vakacava, o iko lomani au tiko vakalevu, vakalailai o ratou qo, apositolo, tou kece nomu itokani, nomu waqa, nomu lawa, nomu ka kece. Baleta ni ratou sa lai qoli, ratou sa biuti Jisu, ratou sa lako. Sa goci vuravura. E vei na vanua e toka kina noda loloma ena siga levu edaidai? Dua na yasa ga ni noda loloma au tukuna tiko qo. Soli, eda sa lotu, eda sa sere, eda sa masu, ka keda sa qarava tiko, vakacava mada o koya qo? E sota tiko, rau veiwekani tiko ena noda bula vakayalo, baleta au kauwaitaka ni cauravou ya e sega ni rawata na bula tawamudu ena vuku wale ga ni nona sede a via tara yani o Jisu ena siga oya. Vakatara mo rogoca tale mada na taro nei Jisu ena siga levu nikua. Vakacava? Iko lomani au tiko? Iko lomani au tiko? Vakatara na siga levu edaidai. Sa nuitaka na vukei keda na vakasama. Na ivakarau ni nomu soli ka, ya na ivakatagedegede ni nomu via vakaraitaka nomu loloma ki vua na Kalou, me cakacakataki kina na matanitu ni Kalou. Me cakacakataki kina na lotu. Eso era kaya, o, da lai soli tiko ga qori me baleta ga na ivotavota. E sega. Sega o koya. Solia mai. O koya na italatala, o koya na ivakatawa, o ira tu qo, me cakacakataki kina na loma ni Kalou. Dua na ka eda vakaio kina ena noda vakabauta me siga dina. O iko na dau solia nomu gauna, solia nomu iyau, me vakatotolotaki kina na cakacaka ni matanitu ni Kalou e vuravura. Eda qai kaya, keimami na kitaka vakakina. Ya na gauna sara ni siga dina. Noda solia noda iyau me vakatotolotaki kina na cakacaka ni matanitu. Kemuni na veiwekani lomani, qarava ka lomana duadua ga na Kalou. Kakua sara ni lomana na nomu iyau. Baleta na gauna sa qarava kina na Kalou, ena qai soli me kena ikuri na veika kece ga oqo. Ke o rogoca na italanoa e mai basika kina na itukutuku oqo ena vuku ni lomaocaoca ni vuravura oqo, sa sinai, sa sivia. Qai tukuna o Jisu, soli ga. Lomana ga na Kalou. Wasea mai nomu iyau. Levu ga nomu soli, kena vinaka o na ciqoma. Ni na cava tale ga i ke, sa vakarautaka e dua na tikina vinaka mai kea. Nomu sa sauma tu ga i ke na nomu vale vou mai lomalagi. Au sa nuitaka ni siga levu nikua ni na vakalougatataki keda vata na Kalou. E kainaka vei keda na daunisere. Noqu bula me sa tu e ligamuni Jisu, noqu gauna ni lewa me sa yaga tu ga. Kalima ni qaqana, noqu iyau me nomuni. Me qaravi kemuni. Kua ga niu taura tu, ni taukena ga Jisu. Ya na kalima ni qaqa ni sere oqo, ni soli na liga, na yava, na yago, na bula taucoko. Qai tukuna tale ga na daunisere, noqu iyau tale ga me nomuni. Me qaravi kemuni. Kua niu taura tu, ni taukena. Sega ni kena ibalebale mo solia taucoko. Solia mai na ka e dodonu mo solia. Na Kalou ena vakalougatataki kina.